Lamhai Namdi aro KV Bosti laga majo te October 8 te mati upor jamla ola piche te Commissioner of Police Dimapur Kevithuto Sophie pra October 10 te Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita 2023 laga section 163 bitor prohibitory order impose kuri dishe. CP Dimapur laga order te highway stretch Wehoto Village, Gehoye Village, KV Village aro Chumukedima Peren border belt te panchjon manu upor jama nokuribole janaishe aro hatiyar khan bukibole bon kuri dishe. CP Dimapur laga prohibitory order tu Chumukedima Peren border jaga te jamla ola piche te aha laga ase. Order te CP para mention kurishe ki hadsa para shanti nahoile law and order biya kuribole apprehension ase aro manu laga jiban nahoile property khan khatra te rakhi dishe. Etu karne shanti rakhibole aro law and order biya hua rukhabole prohibitory order tu impose kurishe. Order tu age jankari nadia tak thakibole ase. Janai di ase, Chumukedima Peren border belt te jamla ola karne Peren District Magistrate para October 9 te prohibitory order impose kuri kena ase. Emporium Nagaland is India's leading aviation, hospitality and cruise line training institute with 100% job placement assistance in India and abroad. We provide customized workshops for various organizations and internship program for college students. We aim to empower educated, unemployed youths with global opportunities.